Azul fell-awen. Donc, ad ken-awiɣ ɣer Lruciyin. Yesɛa une grotte sdaxel. Sɛiɣ kra n yimeslayen ad wen-d-iniɣ dihin. Donc, on va commencer abrid-nneɣ. Voilà. Et puis, pour les gens qui se sont vraiment inquiétés, aseggas-agi qqaren-ak ulac ccetwa, ulac akka et tout, hata leḥcic, kullec yekker. Ad tɣideḍ am akken, amzun akken tɛedda ccetwa, normal. Hata. Voilà. Dagi, regardez. Acu yexdem dagi? Nnda. Yefka-d Rebbi nnda, ṣṣbeḥ tili nnda. Akka i yettimɣur zik. Bonjour tout le monde. Donc, dans cette vidéo que je vais faire à l'occasion de 20 000 abonnés, je vais la faire. Donc, vous allez voir mes remerciements, ma gratitude envers tout le monde. Quelques réponses à propos de certaines vidéos et de certains commentaires. Et à la fin, je vais rencontrer par hasard une surprise sur laquelle je ne me suis pas du tout attendu. C'est comme un rendez-vous du destin. Vous allez voir, vous allez voir 20 ans après ce qu'est devenu le génie kabyle. Et quand je l'ai mis sur YouTube, le fait que je l'ai appelé le génie kabyle, j'ai reçu des commentaires hors sujet. Alors, pour ceux qui veulent suivre les histoires de réussite et les belles histoires, donc j'ai croisé Farid comme par hasard, il va nous dire quelques mots. Tagi qqaren-as tamrast. Iwakken mi yella wacu d-iṭṭef, ad ixir ad iwḥel dagi. Donc ad txedmeḍ akka gata. Ilaq ad teṭṭfeḍ akka dagi gata. Umbeɛd ad s-txedmeḍ ar dagi. Donc ad s-terreḍ akk uzemmur. Voilà. Ilaq ad yili vraiment équilibré, hein. C'est très, très, après wagi. Ad txedmeḍ akka. Voilà, ad txedmeḍ akka dagi. Après, ad txedmeḍ taqeccuḍt-a. Aya. Dagi. Aya. Dagi. Aya. Dagi. Agad isenẓar, bda s-yini yettu tis xemsa-nni, non. Attah. Atta tis xemsa-nni. Voilà, après, ad tt-id-tesriḍ deg uksawi s ttawil. Umbeɛd ma d-yas ad yessenqeb, ad yessenqeb kan, xdem trak. Hop, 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 voilà. Ata amek ttadin tiqilɛin-ik. Voilà. Tagi d tamrast. Ata. Inchallah. Donc voilà, ad aliɣ dagi. Ad aliɣ, oui, grandiose, yeɛni, lukan ad twalim, ur cṭaḥ akka wen-d-sekneɣ, yeɛni. Ur akka d-saliɣ. Voilà. Voilà. Ata acu ara ɛeddiɣ. Donc, voilà. Donc, acu ad d-iniɣ tura, dagi, amkan-agi, qqaren-as Anẓar Ufellaḥ. D yiwen lɣir, nufa-t akka, ijedwejed, ttqeggilen dagi zik, cfiɣ asmi meẓẓiyeɣ, nettas-d ar dagi wakken ad nqeggel, tettaweḍ la température n 45, 50 degrés berra. Mi nettas-d ar dagi, nettqeggil s les jeunes, nekkat agiṭar, ainsi de suite, voilà, c'est-à-dire yessemḍ mliḥ unebdu. Lukan wen-d-nniɣ, bon, c'est vrai, il y a un changement, aql-aɣ ass-agi, exactement le 5 mars. Aseggas-agi, le pont ixdem unebdu-agi di le pont, donc iɛedda-d ɣef iweǧǧiben. Nelqeḍ azemmur aseggas-agi, yurew, Allah ibarek uzemmur. Alors là, newwi-d, akken s-qqaren, lxir u baraka. Newwi-d lxir, lḥemdullah ya Sidi Rebbi. Azemmur aseggas-agi, la Kabylie. D'ailleurs, moi je conseille à ce que tout le monde le conserve. Le conserve, c'est précieux. C'est très précieux. Bah, ssuma yugi ad iṣub. Lɛibad ad k-qqaren nekkni neɛteb fell-as, akken i ten-zenzen, anda ten-zenzen aseggas-agi, mais aseggas-agi yella lxir. Donc, par exemple, di tmura anida il y a des échanges, il y a kulci ileḥḥu, ad t-ssenqsen, ad t-sselḥun, ad t-kecmen ayen nniḍen. Mais akkagi, donc on accepte amek akka tella teswiɛt, acu tebɣa ad txedmeḍ, ulac. Et umbeɛd, tewweḍ-d ccetwa, donc, mačči d ccetwa, nelha deg ufras, xaṭer ilindi, xilla uzemmur i yerɣan, justement, xilla, donc, ilaq ttjur ad fersent, i wakken ad d-ḥyunt bihfih. Donc, nexdem afras, et cetera. Tura, voilà, tekcem tefsut, peut-être le 21 mars neɣ acu, le jour de l'équinoxe de printemps, asmi ay yeɛdel wass d yiḍ. Lameɛna nekkni, aseggas-agi, donc, kulci iwexxer-d, aql-aɣ déjà tefsut s tura. Sekneɣ-awen-d leḥcic i d-ɛeddaɣ. Leḥcic ikker, xaṭer tella nnda ṣṣbeḥ. Donc, nnda-nni irxes, donc, bien. Mmektaɣ-d tafsut n 94, yemɣi ara leḥcic par rapport ar useggas-agi, donc, ad neḥmed Rebbi, ad t-necker. Bah, acu awen-d-iniɣ, cwiya akka ad aliɣ aksawen aẓruyin. Je vais me rectifier, xaṭer yella waḍu, donc, ma truḥeḍ ad txedmeḍ akka gata, c'est k-id-iwet waḍu, bien, nḥemmel asmi nella nmeẓẓiy nxeddem taqsiṭ-agi, ɣef uruci, ad ɣ-d-iwet, ad ɣ-d-ikkat akka waḍu, ad ners iman-nneɣ, neɛken nferfer, nettferfir. Donc, cwiya akka ad aliɣ aksawen, je vais faire ça. Zik, il y a quelques années, je pouvais pas, c'est le vertige, mais tura, yekkes-iyi ciṭuḥ le vertige, mais lḥemdullah, donc je profite. Acu awen-d-iniɣ, il y a exactement une année, ilindi, à peu près le mois de janvier, xedmeɣ-awen-d une vidéo si Wehran, anida, avec des amis, anida nous avons fêté 10 000 abonnés, la Kabylie profonde. C'était formidable. La vidéo, d'ailleurs, tzemrem ad tt-twalim, 10 000 abonnés. Félicitations, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akk, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akken ma tellam. Donc, aseggas mbeɛd, sleḥqeɣ 10 000 nniḍen. Donc, ass-agi exactement, syin xedmeɣ-d en direct si Tegzirt, rrif lebḥer, mais la vidéo-nni ur tt-rriɣ ara, xaṭer ayɣer tella la musique deg-s, la Maɛṭub, illa Lɛanqa, illa Agraw, illa xilla les musiques llan deg-s. Donc, ẓram YouTube amek iga, nekk ad d-yeɛqel kan la musique bubar kan, paf, ad d-ixrej kan avertissement. Donc, nekkini j'essaye de faire, mi ara xedmeɣ lḥaǧa, xedmeɣ-tt kan nekkini deg yiman-iw. F annect-nni ur ǧǧiɣ ara la vidéo-nni, wala lehar telha mliḥ. Xilla i tt-itebɛen, tanemmirt-nwen. Quand même, j'attache beaucoup d'importance à la chaîne-agi, j'attache beaucoup d'importance i imeddukal i ɣ-d-ittabaɛen. C'est pour ça d-uliɣ ɣer dagi, amkan-agi meɛḍum mliḥ, il est vraiment super, amkan-agi, c'est éblouissant. Alors, pour daɣen vous féliciter et awen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen. Lemzeyya-nwen d tameqqrant, tettabaɛem-iyi, tettwalim les vidéos-inu, txeddmem les commentaires, tettpartajim-tent. Bien, bien, nettwali les chaînes nniḍen yesɛuyen des millions d'abonnés, des millions de vues, ainsi de suite, ur sen-nessaweḍ ara, c'est des grands peuples, sɛan une culture, lecɣal-agi, donc sɛan le système-nsen. Nekkni, nous sommes un grand, grand, le plus grand peuple, c'est vrai, le peuple amazigh, yekka-d si lqern n zzman. Lameɛna neqqim kan deg umennuɣ, deg umennuɣ, deg umennuɣ, deg wasmi iɛam Meqyas ay qqaren, donc ar ass-agi, déjà, ma tessemmiḍ la Kabylie profonde, déjà yesɛa, zeɛma ad d-iniḍ, am akken d ugur. Xaṭer mi rriɣ la vidéo-nni n Ferḥat akked daɣen la vidéo-nni Farid anda semmaɣ le génie kabyle. La vidéo n Ferḥat dans son village, elle a explosé. Les vues, les commentaires, c'est pas possible. Ur après nɛac akka s lmeḥna-agi. Acu akka le succès-agi? Daxel, j'ai essayé vraiment de, ulac wi censurer normalement, puisque chacun est libre ad d-yini acu yebɣa. Acu ad répondre? Ttaraqen lehdur. Nesɛa acu ad d-nini. Mi wen-d-nniɣ belli yeshil ara ad d-tiniḍ nekk d amaziɣ i tmurt-agi, neɣ nekk d aqbayli. Akken kan ad d-tiniḍ akkagi, ad k-inin tebɣiḍ ad tebḍuḍ tamurt. Ad tebḍuḍ tamurt. D isem-agi n uqbayli, ḥeqq Rebbi ar cfiɣ zik déjà Ferḥat, asmi yettɣenni yeqqar-as, ma d nekk mi d-nniɣ, nekk d amaziɣ, d tikerkas, neɣ akken d tikerkas i bɣiɣ, c'est-à-dire ça a toujours existé. Ça a toujours existé, donc quand on se revendique déjà, ma tesɛuḍ une chaîne YouTube, ad s-tsemmiḍ la Kabylie profonde, neɣ ad txedmeḍ une vidéo ad s-tsemmiḍ le génie kabyle, pour certains, c'est une provocation. Or que nous sommes tous ici ensemble pour construire ce pays qui n'est pas encore mis sur les rails. Atan ad nettwali, lukan vraiment il est mis sur le rail. Yili. Lukan vraiment c'est des vrais rails. Mačči d tili révolte à chaque fois i tura teffɣen-d akk lɛibad, lḥirak yegguma ad yeḥbes aseggas-agi. Donc ma yili yiwen yewwi-d des idées. Mačči ad nkemmel kan i tinna, voilà, wihin d aḥerki, wihin c'est un juif, wihin d afransa, wihin saɛudi. Non. Yewweḍ-d lawan anida ur d-qqareɣ ara Leqbayel, Leqbayel ẓran. Mais wiyaḍ, ilaq ad d-awin s lexbar belli aql-aɣ i tmurt-agi, akken ma nella, mačči d lɛib ma yella yiwen yenna-yak, nekkini dagi i d-kkreɣ. Et puis, avec, depuis acḥal n siècle i tura i nekcem akk i d-ikecmen, mačči d lɛib yiwen ma k-yini kan usiɣ-d si l'Arabie Saoudite, mais il doit se sentir algérien. Ur xeddmeɣ, neɣ ad yili, par exemple, nesɛa Iṛumyen d imjuhad. Qqimen dagi. Ulac aɣbel. Peut-être ad ẓreɣ nekkini, il y a quatre générations de ça, wacu yezmer ad k-yini, awi-d jeddi-s neɣ awi-d baba-s. Mais aql-aɣ tmurt-agi nḥemmel-itt irkelli. Win iḥussen tifednin-is kecment di lqaɛa-agi, muddent iẓuran ilqayen, ilaq ad idifandi, mačči, a xuya, bah, écoute, soi-disant c'est un jardin. C'est un jardin, a sidi. Aya, tamurt-agi c'est un jardin. Amek ad teǧǧeḍ kan deg ucekkir, neɣ ayen akken i d-tufiḍ akken, par exemple. Oui, acekkir yesɛa, ttleqqimen-t, ad yuɣal d tazemmurt. Yesɛa iẓuran meqqren, llant txerbin, c'est l'origine. Llan beaucoup de plantes qui sont là, qui demeurent, qui maintiennent même isem-is iẓuran-nsent, akal-nni bac yettseggix ara. Mais ulac isem ad tewwiḍ d'autres plantes, ad teẓẓuḍ, tu vas embellir, ad tsebbḥeḍ et tout, tura, il y a des échanges, nezmer ad nawi, xuya win yebɣan ad d-yas ar dagi. Timura akk akka tura, leǧnas irkelli, aucun problème, ma yella yiwen, tura ad ruḥ, par exemple, attan, un exemple, Lmarikan, neɣ Fransa, neɣ l'Angleterre, neɣ acu, ad yili yiwen c'est un Pakistani, ad yaweḍ ar din, yesɛa lekwaɣeḍ, se considère comme anglais. Ad iruḥ yiwen Amarikan, une fois yesɛa la green card, ad s-yini, I am American. Ad neẓra akk belli l'origine des Américains, c'est le peuple indien. Mačči ad truḥeḍ ar dinna, sinon nekkini tu vas imposer, sinon nekkini setteɣ taberkukest deg uxxam-nneɣ, ilaq tagi i d-tesbum dagi, lɛibad akk ad setten, xẓer cciṭan a wlidi. Ah non, ilaq lɛaqiliyat ad développint. C'est-à-dire, nekkni di tmurt-agi tura n Lezzayer, neḥwaǧ yal yiwen. Ur neḥwaǧ ara kan yal yiwen, neḥwaǧ même ad d-asen wiyaḍ. Anda nniḍen xeddmen l'immigration, i wakken ad ɛemren tamurt-nsen, ad beddlen les générations. Nekkni dagi tura ad tt-nxellu, ṣṣeḥra ad tali, wiyaḍ ṣṣeḥra rran-tt tettwezraɛ, yella wacu ad d-tmegreḍ deg-s, yella wacu ad teẓẓuḍ deg-s. Nekkni dagi tura ad nettarra, contraire, ad nessimɣur ṣṣeḥra-nneɣ. Ad tt-id-nsellay akk usawen-agi, ad neffeɣ, les jeunes ad ttruḥun, les intellectuels kif kif ad ttruḥun, wid yesɛan idrimen, dagi uɣalen tura lɛibad, mi yeṭṭef amkan, uniquement ḥewṣ kan awi-d idrimen bac ad rewleɣ. Acu-tt lɛaqliya-agi? Acu-tt lɛaqliya-agi? Wid yesɛan, bon, ad d-iniḍ le peuple. Le peuple akked wid iḥekmen kif kif. Ad wen-d-iniɣ, ad wen-d-fkeɣ la preuve. Bon, neẓra akk belli tura ur d-nettɛawad ara teqriḥt pendant 20 ans, Leqbayel ur ttekkan ara, ils n'ont jamais voté pour Bouteflika. Bouteflika pendant 20 ans ur d-yusi ara deg Tizi Uzzu bac ad yefreq lbeḥbuḥa. Donc, ččan-tt akk wiyaḍ. Widak i d-yettekkren ass-agi zeɛma qqaren acu, c'est pas, ččan, ččan, nekkni à leur place ad défendre Bouteflika. Ma yella yefka-yi-d lbeḥbuḥa. Wacu ɣ-d-yefka? Donc, wacu nečča? Amek iɣli wacu nečča? Ass-agi daɣen nuɣal ad teqqarem d izwaf. Akka wen-d-iniɣ, les mots-agi, yeqreḥ mliḥ à un certain moment, parce que ur ssinen ara l'histoire, ur ssinen ara lɛibad acu d lmeɛna-s. Juste entre guillemets, les Zouaves, c'était des mercenaires que l'armée turque, zik, ils étaient des pirates de la Méditerranée. Donc, kra n wayla anda yella yiwen un repris de justice, neɣ quelqu'un, nfan-t i tmurt-nsen, c'est-à-dire yexdem ddimra d tameqqrant. Après, ad ruḥen l'armée turque, ad t-récupérer, ad t-recruter, ad s-fken leslaḥ comme mercenaire. D widak, ça n'a rien à voir ni avec le peuple turc, ni avec les Libyens, ni avec les Tunisiens, ni avec rien du tout, ni avec les Algériens. Yezmer ad yili yiwen, c'est un Algérien criminel, yezmer ad yili deg Aǧaɛur, mais il ne représente pas l'Algérie. Il représente les janissaires, il représente les mercenaires. Akka tura actuellement en Libye, d'ailleurs, txedmeɣ l'empire turc, si zik, la Turquie, ar tura, akka tura en Libye, ara ssexdamen des mercenaires pour attaquer les Libyens. Imagine, yiwwas ad awin akk listiqlal, parce que as-inin les Libyens gar-asen, keččini zouave, non? Xẓer cwiṭ, ad iseɣ ɣer tecṭeḥ l'histoire, et puis voilà, nekk, Leqbayel ma kkren-d. Mačči ḥaca Leqbayel, win i d-ikkren contre nniḍam lfasid neɣ acu, neɣ la corruption, c'est pas un zouave. C'est pas, ur tesmit ara ayen yellan. Donc, ad d-uɣal kan lhedra-nni mi wen-d-nniɣ belli yeshel ara ad tiliḍ d aqbayli i tmurt-agi, neɣ ad d-tiniḍ nekk d aqbayli, tu vas te revendiquer. C'est-à-dire ma ad d-tiniḍ nekk d aqbayli, zeɛma ma ad k-teffɣeḍ. Non, non, non. Aqbayli d aẓar, aqbayli d lḥerma, aqbayli d tirrugza, aqbayli d lebni, aqbayli d leqder, aqbayli c'est chercher à vivre en harmonie avec l'environnement, avec la terre, avec, sinon, neqqar tettuɣ lhedra-agi. Nniɣ belli kif kif tarewla-agi, kulli aḥwaṣ-agi bac ad ruḥen di sagi. Wid yeṭṭfen les banques, voilà, wid yeṭṭfen les banques, neɣ acu, wwin akk lbeḥbuḥa-nni pendant 20 ans, ukren-tt arkulli. Akka qqaren, ha-ten akk lḥebs, voilà, mais bon, voilà, akka akk qqaren. De toute façon, kien ur ssinen lbeḥbuḥa-nni avant ni après. Wasmi d-kkreɣ, leɛmer ssawḍeɣ akk ad d-afeɣ i d-ilun acu, ẓriɣ, donc, ur ẓriɣ. Tella lbeḥbuḥa, ur ẓriɣ anda tella. Tɛedda-d akkin-i, din i lliɣ, ur ttwaliɣ ara. Donc, je ne suis pas concerné. Et beaucoup, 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 beaucoup d'Algériens ne sont pas concernés. Ur ẓriɣ ad t-id-sɛeddi. Mais tella lḥaǧa moyenne, par exemple, xedmen la grève générale. Et puis la grève générale, normalement, c'est le Hirak. Lɛibad ruḥen xlan tiḥuna. Ad ikcem ar tḥanut, au lieu de dire, par exemple, rebɛa tbagiḍin am zik, ad d-yawi 10. Winna, il y a aucune différence entre win akken ur yeḥyan acu neɣ anda ẓran kan islal yewwin lbeḥbuḥat neɣ lbuci, yak d keččini, mi ur tettaɣiḍ ara la banque ixla-tt, kečč tḍalleḍ tḥanut taddart-ik texliḍ-tt. Or que normalement, dans un mouvement de lutte, d acu am wagi, pacifique, ur nesɛi ara aberrani d-ikecmen, ma nesɛa ciṭuḥ n rrbeḥ, ad t-nebḍu akken ma nella. Ad teǧǧeḍ din tḥanut bac ad d-yas win ur nezmir ara peut-être ad d-yawi mbeɛd, ad yaɣ tḥanut s leqreb. Mačči kečč ara d-izwaren takerḍa. Donc, Ma yella un mouvement am wagi, ilaq lɛibad, ilaq ad xemmen wiyaḍ. Tiqsiḍin i ɣ-d-ḥekkun zik, qqaren-ak belli ibiw bḍan-t ɣef 10. 10 waytmaten, lluẓen, mbeɛd après ufan kan ibiw, bḍan-t ɣef 10, mačči ad t-tfim. Ah, non. Non, ǧǧan-aɣ-d ttrebga imezwura, ilaq ara nettu, ilaq ad nesmeḥsis i wid imeqqranen. Xzut cciṭan ɣef lecɣal-agi. Donc, ad uɣaleɣ ɣer le Génie Kabyle-nni, rriɣ la vidéo-nni. Alors, le fait nniɣ-d le Génie Kabyle, ad k-qqaren acu akka, bɣan ad tɣurren tamurt. Agad Rebbi, j'ai parlé sur un jeune exclu de l'école qui n'a pas su détecter le caractère de génie en lui. Il s'est mis à son compte pour aider les jeunes taddart-is yettruẓen ablaḍ, déjà yessauvi-ten. Netta i yerran takumamt tamezwarut. En plus, niqal xeddmen s la meule, après la meule, netta il a inventé une machine, yerra-yas aman, donc ulac aɣebbar. Akka tura, zeɛma, plus de 15 ans, akka 10 ans, xeddmen ablaḍ normal, rebḥen irkelli, il y a aucune, ulac win ihelken, lḥemdullah ya Sidi Rebbi. Et puis j'ai raconté son histoire d'une façon simple, et puis le documentaire-nni daɣen, il a obtenu l'Olivier d'Or au Festival du cinéma amazigh en 2005 quand je l'avais présenté. Le jury yeɛjeb-as. C'est un message fort i yellan sdaxel. Et voilà, lɛibad walan même pas le contenu, nutni, acu ad s-semmiɣ akken, amek ad s-semmiɣ akken bac ad yili, ah non, voilà, c'est-à-dire, lmeɛna n wawal uqbel, lemmer lebɣi, uqbel ad d-tiniḍ lḥaǧa neɣ ad tekritikiḍ lḥaǧa, ilaq ad tt-teɣreḍ. Et puis, llan wid i t-iwalan, xeǧǧan-iyi-d des commentaires, maca, c'est encourageant. C'est vraiment encourageant. Lḥaǧa i yi-iɛeǧben mliḥ, mliḥ, mliḥ. D ayen i d-yettarran, qqaren-ak afud igerrzen, donc, yettgerrizen afud. Acu ad d-iniɣ nniḍen? Llan daɣen wid i d-iqqaren ma teḥwaǧeḍ les moyens. Acu les moyens ḥwaǧeɣ? Ḥwaǧeɣ les moyens. Nekk, limer lebɣi, i tesmeḥ mi lhedra-agi, bɣiɣ ad iliɣ nekkini. Oui, c'est un moyen, c'est-à-dire, à peu près, ma yella vraiment zemreɣ ad xedmeɣ lḥaǧa, pourquoi, par exemple, ur ttasent ara télévision, neɣ lḥaǧa i yi-sxedmen. Lḥaǧa i yi-sxedmen, zemreɣ ad d-awiɣ, ma zemreɣ. Neɣ ma ulac, Allah ibarek, nekk qqaren aql-aɣ. Donc, ḥwaǧeɣ les moyens. Moi, je me considère comme moyen. Donc, voilà. Win yettḥewwisen les moyens, win ad ifilmi, yesɛan les idées, qui a déjà fait des scénarios, enfin, c'est-à-dire, wid kulci-agi, non, mais teɛjeb-ikum lxedma-agi xeddmeɣ daxel. Walan belli je mérite d'être, teẓra, nekkini dans une grande télévision, voilà, et puis sinon, je suis très bien, je suis très bien. Akka lliɣ. Ur tettuɣ ara belli ussan-agi rriɣ ilin, donc, voilà, ad d-hedreɣ ciṭuḥ ɣef les œuvres littéraires xedmeɣ. Donc, en 2005, ketbeɣ livre, 2000 exemplaires, La vie des anges, ifuk. Mer d lebɣi, lukan ad d-afeɣ un éditeur ad d-issufɣen, il va s'en charger, donc, qu'il me contacte. 2017, après, qqimeɣ 13 ans de silence, ssufɣeɣ-d Silence. Kif kif, il est épuisé daɣen, s'il y a un éditeur daɣen yebɣan ad as-d-iɛiwed daɣen, mreḥba yis. 2018, ssufɣeɣ-d La Cabane des Ogres, tin Rali Ubellil, oui, ça va, drus i yeqqimen, mais puisque d ajdid, ɛla balkum dagi bac ad tekfuḍ 1000 exemplaires, c'est quelque chose. Ilindi, 2019, ssufɣeɣ-d Isis, la légende, la déesse Isis, rriɣ-tt-id ɣer teqbaylit. S tmaziɣt tettmarka, ur telḥi ara du tout. Parce que déjà, niqal ttdimariɣ bien, ma yekka ssufɣeɣ-d un livre, yella l'opportunité tettak deg le salon du livre de Bougival, ur t-xdimen ara. Donc, c'est une perte sèche, c'est un blackout en ce qui me concerne, même, mačči ḥaca nekkini, xilla les écrivains. Après, amek xedmeɣ, bon, ṭṭfeɣ le fichier audio, rriɣ-t YouTube, voilà, donc, 1000 exemplaires akka tura llan Amel. Mais daɣen rriɣ l'audio-nni ɣef YouTube parce que le message-nni, bon, bɣiɣ ad yaweḍ. Ad ken-yaweḍ, donc, tzemrem ad twalim Isis, la légende en kabyle, ad twalim, d tamacahut, rriɣ-as les vagues, donc, ma yella yiwen, par exemple, yebɣa ad yeṭṭes s tmacahut rrif n les vagues, tin, d'ailleurs, même nekkini mi s-fkiɣ tessin-iyi, rriɣ-tt-id pour le repos moral. Akka, Acu awen-d-iniɣ nniḍen, tanemmirt-nwen. Donc voilà, aql-aɣ nesleḥq 20 000 abonnés. Félicitations, merci, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ur tettuɣ ara axir-nwen, ad nkemmel kan akkagi. Qabel, ncallah, ad nuɣal dans un endroit encore magique, iwakken pour souhaiter peut-être 30 000, 40 000, 50 000 abonnés, pourquoi pas? Et puis, d lǧens i yellan, non? Lǧens ameqqran, ur t-ssinen ara kan, parce qu'on partage pas, nekkni Leqbayel, non, même que tout le monde, hein, c'est-à-dire, yessemḥem ur xeddmeɣ ara un contenu choquant pour avoir le buzz. J'essaye de faire un peu, zeɛma, hein, entre guillemets, la qualité. Donc, yella, on partage ayen nḥemmel, vraiment, nettpartage ayen nḥemmel. Nezmer déjà ad nifhi, ad nawi tamussni. Nezmer daɣen ad nɛiwen daɣen winna, voilà, à mon avis, mi la wacu bedden-nniɣ ur sexxmeɣ ara, d'ailleurs, acu awen-d-iniɣ, ferḥeɣ mliḥ, donc, aql-i usiɣ-d amkan-agi, déjà aql-i wwiɣ-d dagi, donc, l'énergie, twalam akk taɣuci, sufella d ablaḍ, dagi d ablaḍ, i tlemmast, c'est une pyramide. Donc, d'ailleurs, ad aliɣ ɣef la pyramide-agi bac ad wen-d-xedmeɣ la conclusion, twalim belli acḥal tecbeḥ la pyramide-agi. Ha-tt-a. Ah, c'est une pyramide. Ulac akk i tt-ẓran di ddunit. Ass-agi ad tt-ssekneɣ, c'est un secret. Mi ur ẓriɣ amek ad tt-ṭṭfeɣ, voilà, à peu près, kiki. Hein? À peu près, à peu près, à peu près. Donc, yessemḥem ur zmireɣ ara, yeɛni, ɛla kulli ḥal, ad wen-ṭṭfeɣ la pyramide-agi. Ad aliɣ fell-as akk, ad wen-d-xedmeɣ la conclusion-nni, mi ḥata ad wen-tt-id-sekneɣ, d'ailleurs, fell-as Meɛtub Lwennas. Oui, hein. Atah. Atan uliɣ-d fell-as. Atan uliɣ-d ɣef la pyramide-nni. Aql-i uliɣ-d fell-as. Alors, atan, donc, ncallah, ad uɣaleɣ ɣer tikkelt nniḍen, iwakken on va fêter 100 000 abonnés. Pourquoi pas? Merci, tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen. Ṣaḥḥitu. Bye. Donc, di la vidéo-agi ara d-twalim, l'enregistrement-agi xedmeɣ-t ar la fin, akka tura ad lḥuɣ, donc, ṭṭlam. À la fin de la vidéo-agi, ad d-twalim, comme par hasard, asmi fukkeɣ kulli l'enregistrement, iwakken ad snemmreɣ neɣ les abonnés-inu. Après avoir terminé l'enregistrement pour remercier tous mes abonnés, je suis descendu et, comme par hasard, j'ai croisé Farid, le génie kabyle. Donc, si vous restez jusqu'à la fin de la vidéo, en exclusivité, 20 ans après, vous allez voir qu'est-ce que Farid est devenu. Et il va nous révéler tout ce qui s'est passé. C'est incroyable. Parce que c'est un documentaire qui avait obtenu en 2005, comme je le rappelle, l'Olivier d'Or. Zabi, la chaîne-inu ass-agi telḥeq 20 000 abonnés. Après ça, nxedmeɣ une vidéo iwakken pour remercier akk les gens. Ad ibarek Rebbi. Ata Farid. Ah là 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 là. C'est incroyable. Ata Farid, nekk ɣef wacu d-mmeslayeɣ akken akk sawnin, hata comme par hasard ufiɣ-t-id dagi. Voilà, à peu près, yusa-d ad yerspekti timacinin-ines. Hein? Anti tmacinin n Farid? Ah là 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 là. Farid, ça va? Ça va. Tettbaneḍ ara kulli. Tikwal kan akkagi. Tikwal kan. Tikwal kan. L'inspection kan, mi terriḍ dagi, mi terriḍ dagi, tagi ccɣel la pyramide. Ad kan, ha-tt la pyramide n Farid. Voilà, yexdem dagi une pyramide. Ccɣel tinna, les Mayas. Hata. Chéri. A Farid, ad ṣubbeɣ, ad nqeṣṣer dihin, ad nqeṣṣer rrif n weẓru-agi. Ad k-id-seqsiɣ ciṭṭaḥ, ruḥ ar dagi. Deffir n weẓru-agi. Qqim. Ça va? Ça va, Dda Wali. Amek la chaîne-nni akken, la Kabylie profonde, tettwaliḍ tteswira, xaṭi? Est-ce que twalaḍ la vidéo taneggarut nexdem akken-nni, tnayen-ik, Qada Tsekla, semma-as le génie kabyle? Walaɣ-tt. Twalaḍ les commentaires n dila? Les commentaires, walaɣ. Et parce que les commentaires, je vais rappeler, par exemple, le génie kabyle, akken ayɣer ad d-tiniḍ kabyle-agi? Pas fehmeɣ-asen. C'est ma vrai, le génie kabyle, le génie oranais, le génie médéen, le génie, maɛlic. Nuɣal akk les génies. Aywa. Wala tɛawdeḍ-as, mais les commentaires, wala. Twalaḍ le son, l'image, yeffeɣ-d xir, yeffeɣ-d xir, mais xelɛet iwalan. Am tura, peut-être c'est le titre-nni s-beddleɣ i d-yewwin akk acu les vues, xaṭi. Est-ce que tzemreḍ ad d-teḥkuḍ à peu près deg wass-nni, tura depuis 2005 ar ass-agi, amek tuɣaleḍ? Voilà. Atan Farid, donc, xedmeɣ un documentaire fell-as. En 2005, yella d agrud amecṭuḥ, ttruḥuɣ ttfilmiɣ-t akk, il avait inventé, d netta i d-inventin tamacint. D netta i wen-d-nniɣ belli il avait sauvé les jeunes, taddart-nneɣ akk, i wakken keččmen ar uɣebbar turin-nsen. D'ailleurs, wacu n-ihelken? Acḥal snin-agi? Ça fait 20 ans, yagi. 20 ans, il y a aucun malade. Ixeddmen akk ablaḍ. Et sser d Farid. Donc, deg wass-nni, wass-agi a Farid, acu ad d-tiniḍ, acu, amek tuɣaleḍ? Efk-asen-d les nouvelles i lɣaci k-iwalan. Akka, kullec ibeddel. Acu ibeddlen? Kullec, les moyens beddlen, les moyens s nxeddem beddlen. Timacinin s nxeddem daɣen, par rapport à wass-nni daɣen kif kif beddlent. Les moyens akk nessexdam beddlen akk akka. Amek beddlent? Est-ce que d lbiɛ i tent-id-taɣeḍ neɣ kečč i tent-ixeddmen? Ah, mačči d. Kullec, kullec. Nekkni t-ixeddmen. Kečči. Kullec. Donc Farid yessexdam aṭas ixeddamen. Netta, qu'est-ce qu'il fait? Il ne fait que réparer, que créer, que innover, que... Lukan ad wen-d-xedmeɣ, par exemple, une autre vidéo sur tout ce qu'il a fait depuis, wallah lɛaḍim ar twehmem. Mais tella yiwet lḥaǧa, voilà, c'est un génie kabyle qui est resté dagi, jamais truḥeḍ ar lɣerba. Ruḥ. Aniwer truḥeḍ akk l'étranger? Ulac. Yeɛni ma teffiɣeḍ? Dagi kan, la Tunisie, le Maroc, dagi. Truḥeḍ, donc dagi kan. Ɣur-neɣ i Tmazɣa. Acḥal akk à peu près ixeddamen akk tesxedmeḍ, qu'est-ce que tu as créé, tceggɛeḍ même, isem-is, wiyaḍ ar Ɛennaba, i wakken ad xedmen i Ɛennaba? Ah, llan i Ɛennaba. Akka tura ixeddamen, ad d-nini acḥal ixeddmen akken. Ayen s wass nxeddem akka tura, zemreɣ ad d-nini 15 ma d 20. Après, ttbeddilen, ḥebbsen, ttuɣalen-d, à chaque fois, le nombre ur zmireɣ ad d-iniɣ exact. Llan wid permanent, tout le temps xeddmen. Mais llan wid ixeddmen akka, ad d-yas ad ixdem ccher, ad ixdem cehrayen, ad iruḥ. Lḥaǧa, ixeddamen mačči, nezmer ad d-nini le nombre exact. Très bien. Et puis, tella lḥaǧa, xaṭer nexdem daɣen isem-is akken une vidéo, la Kabylie vue du ciel. Il y a des gens i d-yennan belli, c'est-à-dire, le respect de la nature. Donc le respect de la nature, il est vraiment respecté, pas à 100%, mais dans l'avenir, c'est-à-dire, ablaḍ-agi, c'est-à-dire, bon, tagi, vous allez la terminer, la pyramide-agi, ad tekfum la pyramide-agi. Ayen nniḍen, après tuɣalem, ma yella kra ad teskeflem i lqaɛa neɣ acu, c'est-à-dire, yella rruc-agi meqqranen, axi ẓran belli wagi, si zik, c'est-à-dire, déjà keččini zik, tenniḍ-iyi-d, tenniḍ-d wagi ilaq ad ten-nḥader. Ma d-tiniḍ, la nature n di terwest, dagi aql-aɣ ad d-tiniḍ waḥed, acḥal, anda kan nxeddem waḥed, acḥal, les mètres, waḥed 1000 mètres carrés, deg wayen nxeddem. Di terwi, mačči d di terwi rnu. Dagi-ni d ḥaǧa nekkes-itt-id kan. C'est une richesse, nekkes-itt-id. Imi acḥal ixxamen daɣen ncebbeḥ-itt, ha? Ccɣel d lfayda-nni xilla d ayen ɣef lemḍara-nni, nessexṣer 1%, nexdem, anda ẓriɣ 99%. 99%. Très bien. Acḥal ixxamen ndikuri deg uẓru-agi, mazal nettdikuri. C'est des milliers, des milliers. Ṣafi, d lfayda si xir Allah, wala ayen akken nessexṣer, mačči ad d-tiniḍ nessexṣer rnu, la nature teqqim akken tella, wac acu ibeddel. Wagi d aẓru, ḥseb-it presque niveau lqaɛa i yella. Ṣṣeḥ. Mačči d... Mačči la roche-agi yellan, yeɛni, ulac yesɛan, par exemple, d'historique neɣ acu. Lmuhim, a Farid, donc, le message, bon, ma tecfiḍ, le documentaire-nni, à la fin, tenniḍ-as win ixeddmen, yettxiqi ara, isers lmux-is i tmurt-agi, yezmer ad yaru yis-i, yerna ad yesseddu wiyaḍ la réussite-ines, mebla ma yeffeɣ ar lxareǧ. De réussite, les belles histoires. Donc, j'ai croisé Farid comme par hasard. Il va nous dire Tmurt-agi win yessexdamen aqerruy-is yettxiqi ara, yezmer ad iréussi, ad d-yaf axeddim i yiman-is, u ad yessexdem wiyaḍ mebla ma yeffeɣ lxareǧ. Dans cette vidéo, je vais faire à l'occasion de 20 000 abonnés. Je vais la faire. Donc vous allez voir mes remerciements, ma gratitude envers tout le monde. Quelques réponses à propos de certaines vidéos et de certains commentaires. Et à la fin, je vais rencontrer par hasard une surprise sur laquelle je ne me suis pas du tout attendu. C'est comme un rendez-vous du destin. Vous allez voir, vous allez voir 20 ans après ce qu'est devenu le génie kabyle. Merci. Dans les normes, ad taweḍ wayen tebɣiḍ. Ad d-nini daɣen, Farid, belli kečč ur tqesdeḍ, ad truḥem ad am-prowaǧen bac ad d-tawim timacinin, swarn-awen le dossier, après, nniɣ-asen kan ad tt-id-ixedmen. C'est ça. Voilà. Voilà le secret de la réussite. Ad wen-d-iqqar Farid belli ça reste toujours le même message-nni, yeqqim toujours. Donc, voilà. Ils sont vraiment rares, oui, des génies qui sont restés là. Et puis un exemple, Farid, nekk ad d-awiɣ un témoignage belli ur d-qqareɣ ara tout ce qu'il a réussi, mais au sens propre du terme. Il a acheté les voitures qu'il voulait, il a construit mieux que tout le monde, mieux que les immigrés qui deviennent. Je suis désolé de le dire, mais c'est la réalité. Il a fait travailler énormément de jeunes. Daɣen xilla les jeunes, daɣen yetɛawneḍ, daɣen rewlen, asmi wwin fortune, ruḥen lxareǧ. Et voilà, ɛla kulli ḥal, on leur souhaite la réussite, i tga tmurt. Donc, ma yella, kuni neskan-d toutes les couleurs, voilà, on montre tamurt-nneɣ avec différentes facettes. Et puis, ma nettaf des exemples des gens qui ont réussi, yerbeḥ a tafat. Amek ad tt-nekfu la vidéo-agi tura, Farid? Ass-agi, bien sûr, ssawḍeɣ 20 000 abonnés, la chaîne-inu, la Kabylie Profonde. Donc, acu la conclusion ass-nni daɣen i wid d-yettwalin? Xaṭer ata lmeɣreb, déjà, ulac la lumière. Ok. De toute façon, ayen ak-yehwan, le projet ak-yehwan, err-it-id kan i lmux-ik, ma tinsisteḍ fell-as, ad taweḍ ayen tebɣiḍ. Qqaren-ak, concentrez-vous sur, ma tkunsuntriḍ ɣef lḥaǧa, ad taweḍ. Sur un seul point et la lumière jaillit. Akka. Akka, ṣaḥit a Farid. Donc voilà, ǧǧiɣ-ak lehna a Farid, merci beaucoup. Ṣaḥit a Dda Waɛli. Aya, ad iɛin Rebbi, je suis fier de toi. Franchement, je suis fier de toi. Si zik, je suis fier de toi. Donc, ussan-nni mi tmeẓẓiyeḍ, je t'encourageais parce que ẓriɣ belli tṣebḥeḍ akka. Axi, bded ɣur-k. Ma tecfiḍ, tsiwaḍ la caméra bac ad k-filmiɣ, la wid ttrewwalen. Akka. Ad teslim akk fell-as, leḥbab, taddart-iw, ken-ḥerzeɣ Rebbi, merci beaucoup. Et puis, nǧi-awen lehna d lxir, tikkelt nniḍen ma yebɣa uḥnin. Merci beaucoup. Tanemmirt.